Ti nakatolikwa na simbaan, aramaten na daytoy a tema ken logo para iti anibersaryo ti may kalimagasut at awen ti panagkristyano ti Filipinas. Iti tema na paraburan tapno agipuray ket naadaw manipod iti ebanghelyo ni San Mateo. Paset may kasangapulo, binatog may kawalo. Tinagtenga nga imahe ti logo ket naadaw manipod iti dibuho wenno painting ni Fernando Amorsolo. May sa national artist ang napauluan the first baptism in the Philippines. Paset pa iti daytoy a logo ti maysa a cruz, bangka, ti init, ti iktus, ti Santo Rosario, ken ti maris langit anayasping iti langa ti kalapati as simbolo ti Espiritu Santo. Kayat nga isimbolo ti cruz, iti panakaisalakan dagiti Kristiyano, babaen iti krus ni Kristo. Isimbolo met ti bangka, daydi panaglayag da Ferdinand Magellan, ken dagiti kakadwana a nagbalin a gundaway, tapno maidanon ti pamati iti pagilian tayo. Iti likod daytoy a logo, ket iti simbolo ti init. Maysa kadagiti trademark ang masarakan kadagiti na dumaduma a pinta ni Amorsolo. Ngem napatpateg ngem iti daytoy, iti panakaaramat iti simbolo ti init, tapno may pasimudaag iti baro a biag. Baro nga inanama iti panakaisalakan, baro arugi, ken tinagungar a Kristo. Iti babaen dagitoy nakuna a simbolo, ket iti imahe ti maysa nga ikan, ang mangiladawan ken ni Jesus. Daytoy metlaeng a simbolo ti inaramat dagiti nagkauna a Kristiyano, tapno maiwaragawag, ken maipablaak da iti pamati da iti nagungar a Jesus, kadagiti padada a mamati. Maris na lambaga tinausar iti uneg ti ikan, tapno maigunam-gunam iti dara dagiti martir a nagbalin a bini ti nakristyanuan a pamati. Mainayon pay, ababaen daytoy nga imahe ti ikan, wenno ti awagan tayo ti iktos, kas awis kada tayo, amang lagip kadagiti napalabas a paspasamak, kas adigi, wenno pundasyon ti pamati tayo a Katoliko. Dagiti met nagtimbukel a naubon-ubon a maris asul, ket iladawan dati Santo Rosario, ang mangipasimudaag, iti nauneg a debosyon tayo ken ni Apo Santa Maria. Nubigbigan tayo dagiti maris a naaramat, ket ibagida dagiti maris a masarakan metlaeng iti bandera ti Filipinas. Kayat ngamin nga idanon ti simbaan, asaan apagel ti nakristyanuan a pamati, wenno rason tapno maipababa iti kalidad, ken kinabaknang iti kultura tayo a Filipino. Nudiket, dagiti napintas a kagagalad a pinataod daytoy metlaeng a pamati, ket labsen ken saknapen na ti anyaman alanga ti panagsusupadi iti kadawyan a kultura. Amin dagitoy nakuna a simbolo, ket adda ti ngatwen iti maris daga nga imahe, amang ibagi iti naalumanay ken naasi nga ima ti Dios Ama. Ano sa dino, babaen ti sirip na, nagtaod ti dagop a pakabuklan dagiti amin na pasamak ti pagilian. Ket babaen metlaeng ti bileg na, maited kada tayo ti kabuklan aladawan, itiin tayo rambakan iti agdama, ti may kalimagasot at awen ti kinakristyano tayo.